ico kiganiro Papi Jamaica arongoye Festicabe yo kuri no ncuro ya 12 yatumenyesheje ko Festicabe itunganywa mu ntumbero yo kwigisha abarundi babicishije mu mareresi. Festicabe niyo tabonye ko ni umugambi mwiza cyane kuyu mwaka na n'ikivugo twatoye gashaka gutuma ko abarundi bose batasubire gucanamo kandi ikadre ishaka gutuma yuko umuntu wese acokuramo icyumviro ciza gose kamufasha no mu miryango yabo bakabana neza. Keranje Nzoji Bwami ahagarikiye iyo Festicabe yo kuri no ncuro akongera akaba umwe mu bakina amareresi avuga ko uyu mwaka Festicabe izanye akarusho kanini. Dore gucivugo kubona biyumviriye amabi afatiye ku gitsina n'akarusho kambere bimvire kuko ico ni ikintu gikomeye cyane muri myaka tugezemwo. Nka jewe natewe iteka ryo kubapara nkaba narabaye mu bihe bibiri bidasa bijaye n'ico civugo. Ndabona ko hariho ikintu kinini cyane nzofasha ugwaruka aho nzoca mperekeje ibikorwa by'iyi Festicabe kubera ko narabaye mu gice ca mbere cyo twita amabafatiye gitsina. Ico gice ca mbere cari icyo gihe yari nk'intu zenyaye wari nk'umuco mbere twovuga ko ari umuco mwiza w'ikirundi kuko ndabaye nk'akarorero nk'umwigeme wenyine agiye kuba kugwiwe ko yagiye kurongorwa kugira ngo umunsi wa mbere atoza kugwana n'umuhungu urumva atoza kwerekana inguvu ucumva kumengo harimo mu bico kama y'u Burundi umengo inguvu zari karagaciro ariko giye tugezemo ubu twaramaze kona ko hari intambwe tuza kugira ngo twerekane ko izo nguvu ahubwo zitesha agaciro. Ico ni cyambere mbonye shakarusho duhere ku civugo ci 10e edition Festicabe. Kandi karusho mbona muri iki gihe nuko amasinema yaba yugwaruka ruri mu makartier atahora ashibwa imbere ngo ahabwe agaciro. Ngaje usanga rero go gwaruka gumva iyo Festicabe nk'ikintu mengo kiriko kirakorera ku bantu bafise uburyo bafise amasinema y'ubuhinga bukomeye cyane. Bagasaba leta gushigikira ico gisata c'ihunguriro ry'amareresi. Leta ishigikire cyane igisata ca industry c'ihunguriro y'amafilm kuko ushaka gutuma abantu benshi bakora umuga bagatera imbere kuko benshi uko babaza kubera ko batashaka kuzana amafilme yabo bacavuga yuko barakenye. Mwomenya ko uyu mwaka iryo higanwa rizobera ikibiriraho ku mbuga ngurukana bumenyi.